Un glorioso mainta pa bo. Den gran manera nos a kana yega na e di kuater dia di e siman aki, i ku goso nos ta inisiá e dia aki. Pasobra Señor lo bendishoná nos, nos hogar, nos famia kompleto i tur nos amistat, kontakto i oponentenan den gran manera. Título di nos devoshonal ta Tres Birtut. E Palabra di Señor ta instruí nos di e siguiente forma awe, P'esei anto, konfesá boso pikánan na otro i resa pa boso haña kura. Orashon di un hende ku ta biba di akuerdo ku boluntat di Dios tin un resultado tremendo. Hakobo sinku, versíkulo dieseis. E teksto di meditashon ta bisa nos awe mainta ku otro palabra ku e hende ku ta biba di akuerdo ku e boluntat di Dios ta un karta habrí. Dikon e hende ta un karta habrí? Wèl, simplemente pasobra biba di akuerdo ku e boluntat di Dios ta enserá ta onesto, ta sinsero i ta rekto. Kiko e birtutnan aki ta nifiká pa nos? Ta onesto ta nifiká ku e hende no ta probechadó. E tin un moral haltu i sin engaño den su forma di anda ku otro. E hende onesto ta biba segun prinsipionan di e revelashon di nos Señor duná na humanidat den Su Palabra, e Beibel pues. E hende aki ta reflehá e karakter di nos Salbador Kristu Hesus den tur loke ku e ta hasi. Di un manera práktiko, e hende onesto ta entregá un pòtmòni hañá abou riba kaya ku un tremendo kontenido na su doño bèk, aunke ku e mes ta den un gran nesesidat. Ku otro palabra, onestidat tin mas di haber ku e parti eksterior di un hende. Ta sinsero ta un hende ku ta ekspresá loke ku e ta pensa sin fingi òf skonde nada, tantu pa ku Dios i òf su próhimo. No nesesariamente lo e aktua korektamente, sinembargo, e ta transparente den su palabranan i su emoshonnan. Di un manera práktiko e hende ta atmití di ta tristu, anke ku tur hende ta spera di dje pa e motibunan di su entorno ku e ta felis i kontentu. E hende ta konektá ku e palabra pa e motibu aki. Ma bo ta gusta, esta Señor ta gusta bèrdat. Te den fondo. Pues, inkulká den mi paden sabiduria. Salmo 51, versíkulo 6. E hende for di fondo di su ser ta hasi su ekspreshonnan. Anto guess what? E birtut sinseridat ta fasilitá ku un hende òf e hende ta konfesá berdaderamente na Dios i su próhimo, ku na su turno ta hiba na arepentimentu berdadero i un mehor komunion. Ta rekto ta enserá ta un persona íntegro, ta firme den su konvikshon i no ta desviá di loke ku ta hustu i korekto. Ta un persona. Ta un persona rekto ta nifiká tin koherensia entre fe, balor i kondukta. Forma práktiko ta un persona ku tin un posibilidat òf tur posibilidat di gana un sèn fásil pa medio di korupshon, pero ta mantené su mes firme na hustisia. E persona tin e siguransa aki di Señor komo su base. Señor ta duna siegunan nan bista. Señor ta lanta esnan ku ta kargá. Señor ta stima esnan ku ta onrado. Salmo 146, versíkulo 8. Ku otro palabra, un persona rekto no ta desviá di hustisia ni na links ni na rèks, ni pa tenshon ni pa preshon. Finalmente, sa esaki, mi ruman, Señor kier pa nos ta bon ekipá i Su Palabra ta bisa nos lo siguiente, Pero, loke spiritu di Dios ta generá den hende ta amor, goso, pas, pasenshi, amabilidat, bondat, fieldat, humildat i dominio propio. E kosnan ei no ta bai kontra ningun lei. Galatanan sinku, versíkulonan bintidos i bintitres. Sa mi ruman ku onestidat ta manifestashon di e don di bondat. Ta impliká aktua ku integridat moral i hustisia. Sa ku sinseridat ta a base di e donnan amor i pas, pasobra amor berdadero ta produsí pas i no konosé hipokresia. Sa mi ruman ku rektitut ta konektá ku fe, mansedumbre i humildat, pasobra ta e donnan aki ta base di e rektitut òf mihor bisa di e birtut rektitut ku ta laga nos kana firme, konstante den obediensia na nos eterno Señor. Nos orashon, Tata di amor, nos ta pidi Bo pa yena nos ku Bo Spiritu Santu pa e generá den nos Su donnan, Pa asina nos ta onesto, sinsero i rekto bo dilanti i pa ku nos proimo. Seya nos ku e sanger presioso di bo Yu stimá, nos Ruman Mayó, Kristu Hesus. Nos ta pidi i gradisí bo. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.